Molweni, lixesha lebali ke. Kwilali yaseMandlovini ndifika ngokwenda ndendela kumfana walapha ogama linguLiso. uLiso ke besidibana nje ngokwesijolo ndingazange ndide ndibe ndiyolala kowabo. Uthe ke ekuhambeni kwexesha wabona ndikulungele ukuba yinkosikazi yakhe, wahamba ke waya ekhaya wayolobola. Kanti ke lonke eli xesha isithandwa sam sesindakhele nditsho nomzi usezihlalela endaweni yakhe. Sitshatile ke ndingazi uba yintoni na nantoni anayo. Ndithe ke emveni komtshato ndamuva in emzini wethu. Apho ndifike kungekho nkukhu nakati, koko kukho ikheyiji yenyoka. Ndothuke ndaphantse ndafa ke ndisoyibona. Ndibilise amanzi ngelithi ndiyazi ndizayitshisa, kodwa wandinqanda umyeni wam ethi le yinyoka yakhe ayifuyileyo. Wayichola esengumfana ona-16, oko ke wazikhulisela ifana nomntana kuye. Ude wayipha negama ke elithi nguDaisy. Uyawandazisa ke bethuna kuDaisy, wayixelela nangam, yase yavezwa ulwimi ke ngokungathi ithi welcome Magaba. Ndingumntu ke ophangelayo, sendimqhelile ke uDaisy, akasandothosi. Umyeni nam ngumntu ozisebenzayo, so uya xa ethanda emsebenzini. uDaisy ke umane ekhutsha ke kwikheyiji ahambe apha endlini, amane ebuyiselwa ke xa kuleyithi naxa kukho abantu ukwenzela angabothusi. Ngenye imini ke umntu endiphangela naye omane ezodlula ngam xa siphangela uthe xa ezondilanda ebona ndingaphumi wadicayida ungena, not knowing uba thina sinoDaisy apha. Waphuma engathi uyaleqwa ke, azange aphinde azondilanda engafuni kwanto emdibanisa nam ke phofu kwakuloo msebenzi. Ndaqala ke ngondanentshaba ngenxa kaDaisy. Ngenye imini kwalahleka umntana apha ebulalini, wafunwa wancanywa. Heyi, ndamkrokrela ke uDaisy kuba kaloku akafuni kwakutya. Iyaphela i-5 days ngoku eyinto ehleli ithe tywa kulaa cage, noba ukhutshiwe akakho active. Ndayibuza le nto kumyeni nam, hayi ke xa kuza nakuDaisy ke ngathi uthetha ngesithandwa sakhe, andithathi nto kwakulaa nyoka. Ngenye imini ke ndiye emsebenzini ndilibale something, ndikhawuleze ndibuye. Xa ndifika uDaisy uphuma kule kamera yethu, umyeni nam nanku uhleli phantsi akabilanga, ubhinqa ithaweli. Ndibuze, hayi bo kwenzekani wabila kangaka? Phofu akushushwanga nakulapha phandle ke. Athi nkosikazi ayingoDaisy, ayingoDaisy. Ndithi utheni uDaisy ngoba ndimbone eziphumela nje. Ase atsho into ebandayo, athi bendimdlalisa. Yeyi, lo mntu kwayena uphefumlela phezulu. Heyi, ndiqonda uba ndizawuba leyithi, mandihambe. Ndemka ke ndabashiya. uDaisy ke uzibiyele kwikheyiji yakhe and undijongile nje ngesiqhelo, akho nto etheni. Xa ndibuya umyeni nam ke eklinile, ndiqale nje ukupheka. Into ebuhlungu ke kukuba andide ndikhulelwe kwakulo mtshato wethu and umyeni nam akandimelanga nganto ngamntana cause yena kakade unalo mntana onguDaisy amthanda ngokwenene. Othi uba ubungekho ufika indlu igqibezela ngathi awushiyanga mntu oyindoda endlini nenyoka endlini. Ufika kungathi ukhona uanti obekhe wafika wazoklina. So ingumnqa into kaDaisy nomyeni wam. Buqhubekile ke ubomi, kuphindile ngenye imini kwaduka umntana kwakule lali. Waphinda uDaisy akabi nawo umdla wakutya, ndaqonda uba ikhona into apha. Ndiphindile ke ngenye imini ndijika endleleni ndingayofika kwasemsebenzini. Xa ndibuya apha kwam kuthe cwaka, kodwa kunengxolwana nje engaqhelekanga. Heyi, boya bam bungalali le nto. Ndingene ke ndive umyeni nam ehleka intsini ebathroom. uDaisy akekho kwikheyiji yakhe. Hayi ke ndichwechwe ndiyokroba kulaa ndawo yesitshixo. Xa ndithi yeyi uhabi uhlamba nenekazi elihle apha, yeyi ndiqonde andifuni andibone, ndivele ndiphume. Ndithi xa ndingaphandle ndimkhwaze ukwenzela andive uba ndibuyile. Baby, ungaphi? Heyi, ndingene andimboni ke uDaisy, yena nanku sebambe into yokuthambisa ke ngoku umyeni, uzama ukuthambisa. Ndithi ndisajonge yena, yeyi ndithi tshe elaa lady lingasemnyango kude kufutshane nekheyiji kaDaisy. Ndithi hayi, inoba ngamehlo am. Ndijonge kumyeni nam ndithi ngubani nalowa? Xa ejonga akusekho mntu, koko kusekusele uDaisy nankuya kwikheyiji yakhe. Athi ke naye bo ubona bani? Ndithi ke mna ndibona umntu oyintombazana. Athi ke naye bo sasiyithethile nje nkosikazi into yoba wena athi futhi awufuni bantu bazawube bengena bephuma apha kwam ngenxa yoba wonqena le nto kaDaisy, so akho mntu. Hayi, ndivele ndibe nguloo mntu obona into zam nomyeni wam ongaboni nto itheni, aqonda mandiyilalise.
Hhayi-ke ndiqonde-ke ngenye imini make ndibalisele umhlobo wami ke emsebenzini ngayo yonke le nto eyenzekayo kwami ngoDaisy nalo mfana endingayiqondiyo. Nyhani-ke athi umhlobo wami, yeyi ngeke andiyiva kakuhle mina le nto yalo Daisy. Bulala le nyoka mfondini ingekakubulali. Ndiyabuya nesiqendu esilandelayo, singaqhubeka, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.